Gwaruka mwese rero mwaje mwitaba iri huriro ridasanzwe ry'ugwaruka. Uno munsi turahuye ku munsi mwiza, umunsi ugira kane mu ndwi. Duhurira ku civugo kivuga kiti umwe wese kuco ashoboye dukore twese. Iki civugo uwo cumva yovuga yuko gisanzwe mugabo ntigisanzwe. Kera tukiri abana tugiye gukina umupira, iyo hasigaye iminota mikeyi ngo umupira uhere, twaca dutangura gukina twerekana umwe wese inguvu afise. Hanyuma rero ntitwasubira gukina ku nimero zacu, twavuga umwe wese araba uwo ashobora. Tugaca rero dukina umwe wese ko ashobora, kandi abafise ibiguvu baca batsinda muri ico gihe, kandi ikipe ikabitsinze yose. None rero turafise natwe umukino turiko turakina muri iki gihugu. Umukino dukina n'umwasi, umwasi yitwa ubukene, aca ku mpande zose. Izo mpande zose acako rero tuvuga tuti umwe wese kuco ashoboye dutegerezwa kumugwanya kandi tumutsinde. Dukore twese kandi umwasi tuzomutsinda. Ico nico ciyumviro c'iki civugo, umwe wese kuco ashoboye dukore twese, ntagire n'umwe asigara yicaye. Kuri twebwe rero ntidutekeranya ko iri huriro ari akaryo keza ko kwirimbura kuri twebwe ugwaruka, kungurana ubumenyi, guhanahana amakuru n'ivyiyumviro ku bijanye no gukomeza hamwe no guteza imbere ugwaruka mu bisata vyose vy'ubuzima bw'igihugu ndetse n'abenegihugu. Twibukanije gatoyi ibiharuro vyavuye muri rusasuma rw'abenegihugu rwabaye mu mwaka wa 2008, vyerekanye ko ibice 66 vy'abarundi bigizwe n'ugwaruka ruri munsi y'imyaka 25. Bica vyumvikana neza yuko ata mugambi n'umwe werekeye kubaka igihugu c'u Burundi giteye imbere woza usiga inyuma canke ngo wirengagize ugwaruka, kandi arirwo rugize Uburundi bw'uno munsi, arirwo Burundi bw'ejo, rukongera ndetse rukaba arirwo shimikiro mw'iterambere hamwe n'akazoza k'igihugu cacu. Guhuza rero ugwaruka ni umwitwarariko udasanzwe kuri leta, na kare ni leta mvyeyi itegereza kwitwararika ibibondo, na cane cane mwebwe mukiri bato, mwebwe mugikeneye uwubereka umwongo uhuma n'udahuma, mwebwe mugikeneye uwubafata ukuboko. Basokuru barayamaze ngo uwanka agakura baga umutavu, kandi ngo zija guhona zihera mu ruhongore. Ni muri iyo ntumbero mu migambi yose ya leta, yaba iriko irashirwa mu ngiro canke iyisanzwe yarategekanijwe, ibikorwa vyerekeye guteza imbere ugwaruka bitigera bihara. Nivyo dushaka ko mumenya, kugira ngo mumenye namwe uruhara rwanyu, mumenye ico mukora. Iri hwaniro ry'ugwaruka rije kunganira umwiherero udasanzwe ugwaruka rukurira abandi mu buhinga n'ubumenyi ryabaye mu kwezi kwa Gitugutu ku magenekerezo ya 27 na 28 mu mwaka uheze, rikaba ryaravuyemwo ingingo zitari nke zituma tuva kuri wa muzirikanyi usinziriye, zikaduha umuzirikanyi ukanura, natwe tukabona iyo twerekeza.
Izi nama rero ziratuma na leta ibona igikwiye gukorwa, kuko namwe rwaruka muba mwabishizemwo uruhara, na kare uwo kunyegeza ivyawe aba ariko yimba guhisha ivu. Nizo nama rero zatumye leta ifata ingingo zitari nke zo gusahiriza urwaruka nk'uko rwama rwabisavye. Muri iyo ntumbero leta yaratanguje ku mugaragaro ku igenekerezo rya 15 Ndamukiza mwaka 2020 ibanki ijejwe gusahiriza urwaruka ruhurikiye mu mashirahamwe kugira ngo rushobore kurangura imigambi y'iterambere mu kubarosa ingurane ku nyungu itavuna. Leta kandi yaraye itunganije umugambi wo gushigikira urwaruka mu migambi yago y'iterambere kugira ngo itere intege urwaruka rufise imigambi itaraja mu ngiro kubera amikoro make. Uwo mugambi ukaba uzotwara imiliyaridi zishika 48, mbere n'abawurongoye bakaba baraye bagenywe bavuye muri urwo rwaruka nyene. Si ivyo gusa, kugira ngo tunagure umwete w'ibikorwa vya leta, twarafashe ingingo yo gutuma mu bisata vy'ubuhinga bisaba ububangutsi urwaruka rwo rukibasha, kandi tukaba dushima umurindi bazananye wo gukunda ibikorwa no kurwanya isesagurwa ry'ubutunzi. Turamaze kugena mu mabanga y'ubuhinga urwaruka rutari ruke, kandi tukaba dukenguruka ingene bariko bakorana umwete n'ubwira. Mwebwe nyene muravyibonera. Turakengurukiye rero cane cane urwo rwaruka, turusaba kudatezura ku murindi bariko, kuko iterambere ni ugusiganwa, iterambere no kugira umuvuduko n'umurindi bidasanzwe. Icivugo kiri huriro tumenye ico ryerekana kugira ngo tuze twame turiko turabikurikiza. Turavuga tuti umwe wese kuco ashoboye dukore twese. Ivyo tubivuga tubizi kuko igihugu cubakwa kandi kikongera kigatezwa imbere na beneco. Ntituje ngaho ngo turyame umukondorazosi twibwira yuko hari umunyamahanga azoza kutwubakira igihugu cacu. None ntitwama tuvuga ngo uza gutera uburezi arabwibanza. Uwo munyamahanga turindiriye yarahamvye ubukene. Iwe nta muvukanyi wiwe arara atubitse umukanda. Twebwe mu Burundi tumenye yuko icari caratunyoshe ari injyane twagiye turacamwo, n'ayahandi Uburundi burafise ibikwiye vyose vyangombwa kugira ngo kibe igihugu gitera imbere. None rero ko twavuye muri izo njyane, koko tuje rero ku rugamba rumwe, urugamba wo kurwanya ubukene. Urugamba dufise ni urwo kurwanya uwo mwasi nyene yitwa ubukene, kandi nta nkeka tuzomutsinda twese tugize urunani, kuko turi kumwe twese birashoboka. Ndabivuge ndabisubire, ubukene ni umwasi mubi. Ahari ubukene harangwa n'inzigo, harangwa n'ishari, niho urwanko rubarizwa. Nico gituma ubukene arakaranda. Ubukene ni inyanka Burundi, ubukene ni karyanisha miryango. Erega hari ubukene hama imiryango, kuko abasangiye ubusa bama bitana ibisambo kanatsinda. Twese turabizi ko aharaye inzara hazinduka inzigo, inzigo nayo ikaba gateranya n'umugenzi. Ubu rero ikibazo kiduhuza twebwe abarundi ni ingene twokwikurako uwo mwasi. Ko rero dusangiye umwasi, ico kibazo nikiduhuze, tuje hamwe, umwe wese azana intererano yiwe,
gutyo twivune uwo mwasi kandi tumutsinde. Ikigwanisho ca mbere ni ugutunganya abemeye kurwana urugamba. Ngaha ndemeza neza ko ata n'umwe atankana n'ubukene kandi nta n'umwe atifuza ko bwomuvako. Aha rero twamaze kuba abagenzi, kuko umwasi wawe niwe mugenzi, kuko duhanzwe na kamwe, dusangiye ugupfa no gukira. Nico gituma kuri urwo rugamba atawukwiye kwigira sindabibazwa, kuko usamaye inda yoyo ntisamara irakwishuza. Ubugira kabiri, umwasi yitwa ubukene arwanywa n'urunani mu bikorwa. Tumenye umwasi uwo ari we. Ubukene si ukubura imfungurwa gusa. Ubukene ni ukudashobora kuronka ivyo umubiri wawe ukeneye kugira ngo ubeho. Muri ivyo hariho kubura ivyo ufungura ubwa mbere, nivyo kubura aho ukika umusaya, wagwara ukabura ingene wivuza, ndetse no kugwaragurika ni ikimenyetso c'ubukene. Ubukene ni ukubura ico wambara, bikakunanira no gukingira umubiri wawe. Muri make, ubukene ni ugupfa wipfuza. Umuntu rero kubera yaremanywe ubwenge bwo kwipfuza, yama ariko ararondera ico mukiza, naco kikaba kiri mu nzira zibiri. Inzira ya mbere ni mbi, no gushaka gukira uciye ku bukozi bw'ikibi, mu gusahura ivy'abandi, mbere no mu kwikiza abandi ngo ibihari ntimubisangire. Inzira ya kabiri ni ibikorwa. Ibikorwa bizana umuhezagiro, kuko nibwo butumwa Imana yahaye umuntu ikimurema ikamuzana ngaha ku isi. N'Imana yavuze iti, nzohezagira ibikorwa vyawe, uzorima wimbure wuzuze ibigega. Ntihagire rero kuva ubu uzosubira kurya indya idahezagiye, kuko na Paulo yaravuze ati, kuva ubu niwasiba gukora no kurya nturye. Nico gituma kugira ngo tuzorye indya isengeye, aha twaje guhanahana ivyiyumviro no gusuma ubwenge bwo kwiteza imbere, tukava mu buja bw'ubukene tukaja mu mwidegemvyo w'ubuzima. Ico nico kiri mu mvo zatumye duhuza urwaruka rwose rwo mu mihingo yose y'igihugu, kugira ngo twungurane ubumenyi, twumve igikijije abandi, natwe tubone kwigira inama kuco twokora. Ndizeye ko mu bari ngaha atawuzovaha avuga ati, nzotungwa no gusega canke kwiba ivy'abandi. Aho ico tuzoharahura ni ubwenge bw'ubuzima, kuko nico catuzanye. Ica gatatu mu kurwanya ubukene, si ukurabira ku wundi kandi si uguta umwanya mu gusamara. Ni ugushira ukubute ukaraba imbere yawe, kuko utambana na mukeba ntakubita urugohe. Umwe wese ategereza kugira ico akoze kandi ashobora. Niwishinga ngo uzorabira ku bandi, umwanya wo kubaraba uzoba ucerewe. Niwigira inama, uteke umutwe, hanyuma wamugwemwo ikintu c'ingirakamaro. Niwavumbura iki ukagikora, uwundi akavumbura ikindi akagikora, tuzohuriza hamwe tube bamagiriranire, kuko ivyo dukeneye biri ubwoko bwinshi nabivuze. Umurimyi narime, umwubatsi yubake, umucuzi acure, umuvuzi avure, umuvumbi yegeke. Umwimbu w'ivyo vyose niko kurwanya bwa bukene. Iribakwe twarose rero tukaza ngaha, ntituripfisha ubusa ngo dutahe twikoreye inconco. Uwaje ngaha wese ategerezwa gutaha yungutse. Muri mwebwe harimwo abanyeshuri bohava bavuga ngo, none jewe nzohakura iki ko nkiri ku ntebe y'ishure? Nawe ntugonanwe, ahubwo ni wewe wo kurahura, kuko uzohakura amerekero, intumbero y'iyuja, uca umenya ubuhinga ukurikirana kugira uzoronke ico ukora uhejeje amashure.
mugumize kumuzirikanyi kubu mutiga ngo muze gusaba akazi muri leta ibigisha kugira ngo mumenye ubuhinga buzobafasha kurema akazi. Muri iyo ntumbero leta itanga umutahe munini, nico gituma uhejeje amashure atatushoboye ubuhombeje igihugu. Ntaho vyoba bitaniye no kuvyara ntutume, biratera agahinda. None leta ikwigishije ntihagire ico ukorera bene gihugu co bateza imbere, ni nko kuvyara ntutume. Ndabahamagariye rero mwese gukurikira ibizovugirwa ngaha n'umwete n'umutima ubikunze. Iri huriro rize ritubere icibutso kuko tuzovuga ko vyose vyatanguriye aha kuri uno munsi. Ntibikwiye ko akaryo nk'aka koba impfagusa, twaba twaje kuvoma tukavomera mu kiva. Nta gihugu gishobora gutera imbere abene gihugu ari ba magonyagi. Muri kino gihe isi yugarijwe n'ikiza karanda ca coronavirus, mukaba muzi ko nahandi iwacu catwinjiranye, mwitwararike cane cane gukingira no gukingira abandi nk'uko twama twabishikirije. Turasaba yuko ugwaruka rwose ariko rwoja imbere muri wa mugambi ndakira sinandura kandi sinanduza abandi. Ugwaruka rw'abanyeshuri no munsi muri mu kiruhuko, ndabasavye yuko mu gusubira ku mashuri yanyu mwese mwogenda mwipimishije kugira ngo mumenye ko mufise amagara meza, ntimuze mushike mwandukiza abo muzohurira ku mashuri. Nasavye umushikiranganje w'amagara y'abantu yuko guhera ejo atangura isekeza ryo gupima ugwaruka abanyeshuri cane cane, kugira ngo ku munsi wa mbere baje ku mashure bose bazi yuko bameze neza mu magara yabo, batagiye kwanduza abandi. Kandi ndabasavye gwaruka banyeshure mwese mubifate nka nkama. Mwarabonye mu kiruhuko cyo kunwera ingere cabagendeye, abenshi bagiye banduye bashika banduza abo babana mu mashure. Mwarabonye ko dukora igikorwa gikomeye cyane kugira ngo bakire. Turashimira Imana ko bose bakize neza. None rero ndabasavye aho bukera ntihagire umunyeshuri n'umwe azoja kw'ishure atipimishije, kuko azoba agiye kwanduza abandi. Sikiza coronavirus gusa mu magara y'abantu, hariho n'uwundi mugera wihwenyaritse kubera twasamajwe na coronavirus, umugera wa sida. Uwo mugera nawe ni ruhonyanganda, kuko ugwaruka rufashwe n'uwo mugera wabona yari umusore usanga yabaye mutama mu mwanya mutoyi, akagenda ayonga gushika yitaba Imana akiri muto. None rero nimwamushaka kazoza, uwo mugera muwirinde cyane cyane mu kwirinda ubuhumbu. Muvyirinde, mukunde ibikorwa, reka gukunda kwiyerera, reka gukunda marigara, reka gukunda ngo ngiye ngo kuramutsa ngo umugenzi, ahubwo mukunde guhurira ku bikorwa, kuko abari ku bikorwa ntibaja mu bube gito, ntibaja mu buhumbu. Ubugira gatatu tugiye mu bikorwa byo kugwiza umwimbu. Bandanya duhamagarira abarundi bose cyane cyane mwebwe ugwaruka gukorera hamwe mu makoperative, mu mashirahamwe. Mumenye ko ishiga rimwe ridateka kandi ko inkingi imwe itubaka inzu. Muje hamwe rero mwese tugire urunani, dukorere hamwe kandi tuzokunguka. Ku ruhande rwa leta mwashinze kurongora, ntaco itazokora kugira ngo iteze imbere abene gihugu, cyane cyane mwebwe ugwaruka, kuko navuze ko ari mwebwe muri benshi mu gihugu. Izokwama rero ibumviriza kugira ngo ibasahirize mu vyo mudashoboye. Nimuje kukivi rero gutyo ijya banki yanyu ntimuyirabe nk'inzu y'umwishwa, mutunganye imigambi neza, maze iyo migambi muze muyijane muri ijya banki, mwinjire musabe ingurane, na cyane cyane ko muzi neza yuko babaka inyungu itavuna. Nimukwakwanye kuko ushaka
kugabana arazinduka, kandi mumenye ko ugutanze gukaraba agutanga no kubega. Uwuzoshika ubwa mbere niwe azoronka vyinshi. Ubwa kane, muri kino gihe c'iterambere ry'ubuhinga ngurukana bumenyi, urwaruka rwinshi twarabonye ko rusamazwa n'ibica kuri iyo mihora, cane cane ibitari ivy'ingirakamaro, ahubwo bakibagira ivy'akamaro. None rero ndabasavye mutangure gukoresha ubwo buhinga ngurukana bumenyi mw'iterambere. Ubuhinga ngurukana bumenyi no kugira ngo usume ubwenge, so kugira ngo urabe amareresi ataja ntaze, no kugira ngo uhakure ubumenyi, mwungurane ubumenyi n'abandi, ndetse mushobore gukora ibikorwa vy'iterambere ku buryo bwihuse. None rero mukoreshe uburyo ngurukana bumenyi mw'iterambere atari mu gusamara. None rero mu gusoza rino jambo nagira nsubire nshimire bimwe bivuye ku mutima abatunganije iri huriro, cyane cyane ubushikiranganji bujejwe urwaruka bwaritanze butiziganya kugira ngo bishoboke. Namwebwe batumire bahire, turabakengurukiye kubona mwaje kwifatanya n'urwaruka, aha muje kurutera intege, kuko ni mwebwe mubacira umugani mukabereka umwonga uhuma n'udahuma. Ndetse uko mwaje ibyavugiwe ngaha muzoza murabibutsa aho muba mu kibano, muturibuka ivyo wakuye hahandi wa munsi. Turizeye tudakekeranya ko ibizova mu nyigisho, mu biganiro bizotangwa n'abahinga batandukanye muri rino huriro, bizogira ico bifashije mu bijanye n'ubuzima bw'urwaruka rwacu rwo mushinge w'ishingiro ry'iterambere ry'igihugu cacu. Ni kuri iryo jambo turangirije ko twemeza ko dutanguje icese ibikorwa vy'ihuriro rigira gatanu ry'urwaruka ryatunganijwe ku rwego rw'igihugu ku civugo umwe wese kucashoboye dukore twese. Ni harambe ishirahamwe ry'ibihugu vyo muri Afrika y'ubuseruko, ni harambe iterambere mu gihugu cacu c'u Burundi, ni hakomere urwaruka rwacu. Imana mushobora vyose ibahangaze. Murakoze.